Tere, minä olen Taavi Pertman ja see on Raharaadio. Hei, aasta on 2016 ja see on Raharaadio selle aasta esimene saade. Ja siin lähemegi siis teemasse, et kuna aastavahetus on tavaliselt see aeg, kus inimesed annavad hästi palju uusaasta lubadusi, siis ka mina küsisin lugejate ja kuulejate käest eesmärke, mis neil on aastaks 2016. Üsna palju oli seal inimesi, kellel oli eesmärgiks säästa mingi summa rohkem, olgu siis 10-20 eurot kuus, mõne jaoks paar tuhat, mõne jaoks paarkend tuhat aasta lõpuks, et siin olid suurusjärgud olid väga erinevad, aga eesmärk oli päris mitmel inimesel just säästa natukene rohkem. Ja kuna selline eesmärk on seatud ja sa oled ka Rahafoorumi lugeja, et siis nagu sellest eelmisest küsitlusest selgus, siis ma eeldan, et sul on kulud oma jagu kontrollijal ja sa ei larista raha niisama ära iga kuu lõpus ja siis ei avasta, et ups, mul ei ole raha, mida investeerida, vaid sul on eesmärk seda summat natukene suurendada. Et siis tegelikult oleks siin kohal võibolla kõige kiirem viis seda teha, tihti peale vähemalt tulude suurendamine. Sellel ma siin teemas või siin saates väga palju keskenduma ei hakka, sest et see on juba omaette pikk teema, aga tahtsin siin saates rääkida tegelikult pigem ühest omast kogemusest, mis ma alles hiljuti tegin. Aga enne kui sinna läheme, siis see on pigem on see nii-öelda säästmise valdkonnas. Ehk siis sellest, kuidas kulusid vähendada, ehk siis kust leida juba olemasoleva raha seest see lisaraha, mida võiksid säästa. Üks selline kõige kuulsam näide või selline idee, kui sa natukene sel teemal lugenud või kuulanud oled midagi, siis tõenäoliselt oled kuulnud sellist asjast nagu latte faktor. Ehk siis räägitakse sellest, et kui sa nüüd ei ostaks seda latet, mida sa igapäev jood, siis aasta peale oleks see summa üüratult suur. Et noh, ma ei tea, 2 eurot igapäev. Aasta peale siis, noh, igapäev ei osta, sest et igapäev tööl ei käi, oletame 300 päeva aastas ostad, aasta peale 600 eurot juba säästetud. Et kui sa nüüd seda ei ostaks, siis see oleks nii suur tulu või nii suur sääst, et sa saaksid selle ära investeerida nii edasi. Ja see mõte siis seal on see, et meil igal ühel on mingi selline asi, mida me igaüks ostame regulaarselt, teeme kulu ja kui me selle kokku hoiaksime, siis tegelikult aasta peale tuleks päris suur. Mina esiklikult eriline fänn sellel ei ole, sellel konseptsioonil, sest et see nõuab sellist igapäevast pingutust, ehk siis tõenäoliselt sa ostad seda latet sellepärast, et sa naudid seda. Kui sa ei osta seda sellepärast, et sa naudid, siis jah, ära osta enam, loobu sellest ja tee midagi, mida sa naudid parem. Aga kui sa nagu naudid seda reaalselt, siis see ja see summa on midagi, aga kas see summa nagu selle vaeva suhtes on piisavalt suur, et seda vaevalt see näha või mitte, et see pigem tihti peale kipub olema nii, et see ei ole seda vaeväärt. Jah, oleneb natukene sinu nii-öelda sissetulekutest ja muudest kuludest, kui see moodustab 50% sinu kuludest, siis võibolla on väärt. Aga kui see on nagu marginaalne osa sinu eelarvest, siis ei maksa minu arust tõmmelda. Aga mis minule rohkem meeldib, on see, et leida selliseid kohti, kus sa saad ühekordse vaevaga vähendada igakuist kulu. Ehk siis see oligi see näide, mis ma tahtsin tuua, et kui ma tulin nüüd töölt ära, siis enne seda oli mu telefoni maksed maksis firma, ehk siis tööandja, ja siis mina ei pidanud sinna väga palju panustama, aga sisuliselt peale seda ma siis tegin selle vormistuse leping ümber ilusti,
seal teeninduses ja väga ei hakanud süvenema ka, sest ma teadsin nii või naa, et saan selle ümber teha ja ma ei, mul polnud aimugi palju ma nagu telefoni kasutaks üldse, kui ma nüüd töölt ära tulin. Ja tegi mulle siis seal mingi lepingud, internetid ja kõned asjad ja kokku läks mingi paketi tasu päris kõrge, mingi 11.50 vist midagi sõikest. Et noh, üsna palju, kui niimoodi võtta. Siis põhimõtteliselt nüüd mingi kuu aega illemäki vaatsin korraks nüüd seda statistikat ja põhimõtteliselt avastasin, et ma ei kasuta telefoni peaga üldse. Et sellest paketis oli vist 500-600 minutit. Ma kasutasin heal juhul tund aega kuus telefoni rääkimiseks. Saatsin mõned sõnumid. Interneti kasutasin mingi 100 mega umbes kuus. Et sellest pakett oli vist 750, mis oli üsna mõtetu. Et enamus juhtudel on wifi olemas ja isegi siis, kui wifi't ei ole, siis tegelikult tihti peale ei olegi üldse vaja seda interneti vajatud. Et vahin sealt mingit maili või Facebooki, mida ma nii või naa tahaks üldse vähendada. Et selles mõttes tundus nagu üsna jabur. Ja selle sama statistika vaatamise järel oli üsna kerge iseteeninduses. No okei, tegelikult iseteenindus on üsna keeruline EMT-l, et sealt natukene tuli surkida ja uurida, aga teoreetselt sõike viie või 10 minuti töö, et oma pakett ära vahetada. Ja nüüd sisuliselt tuli see arve siis 12 euro pealt kuskile 4-5 peale ümber teha. Et igakuiselt ei ole küll suur summa, ausalt öeldes, et pigem sinna 7-8 eurot. Aga igakuiselt ja ma ühe pidin 50 minutit selle peale kulutama, et see summa iga kuu kokku hoida. Et selles mõttes mulle meeldib nagu see vaeva ja tullu suhe palju rohkem kui see, et ma iga päev pean tahti jõudu rakendama, et mitte osta midagi, mida ma naudin. Et parem panen selle 50 minutit selle peale, et võtta midagi vähemaks, mida ma ei naudi ja mida mul pole ka vaja. Ja mille mõju jääb kestma pikkaajaliselt. Et see, selles mõttes see minu arust palju parema ajakulu ja tulusuhtega lähenemine. Minul on see muidugi ka väike sellepärast, et mina olen nagu üsna regulaarselt mõelnud ikkagi oma kulutuste asjade peale, et mul väga palju ei olegi selliseid tellimusi, aga kui sa näiteks ei ole seda teinud, siis tegelikult sina võid samamoodi üsna palju alla tuua seda kulu, sest et noh, kõige tüüpilisemad asjad, üks asi, mille pealt mina ilmselt saan veel alla tuua, on internet. Ma pole seda vitsinud veel uurida siiamaani, sest et mul oli ta nii-öelda tähtalise lepinguga kunagi. Et nüüdseks vist on see tähtaeg läbi saanud, et siis ma võiksin juba uurida mingit odavamat paketi. Aga sisuliselt internet. Tihti peale on ta mõtetult kiire. Meil ei ole peaaegu mitte kunagi nii kiiret interneti vaja. Ma mäletan, kunagi kodus oli vist mingi 1 megabitine ja sai hakkama. Täna ma eelistaks 10, aga tegelikult üle 10 juba, kui sa ei tegele just mingite spetsiifiliste fototöötluste või videotöötluste uploadimiste suurte failide liigutamisega, siis või serveri omamisega, siis ma ei tea, sul vist, ma ei tea, et oleks nagu otseselt vaja nii kiiret interneti. Et ta on hea mugav, lihtsustab näiteks veebilehest backupi tegemist ja videode uploadimist ja nii edasi, aga tegelikult seda osa nagu läheb vaja nii arva, et see, et ta uploadib natuke kauem, ei ole nagu otseselt minu arust probleem. Aga ühesõnaga, see on üks variant. Teine variant on mõelda, täna saab valida ka elektripakette, et internetis on ka mingid saidid olemas ilusti, kus saab vaadata võrrelda neid hindasid. Et kui sul on täna mingi mõtetult kallis pakett, siis jällegi üsna selline kiire peaks olema see vahetamine. Et kui sul on kodus telekas ja telekapakett mingi, siis jällegi samamoodi. Võibolla sul on mingid mõtetud lisakanalid, mida sa mitte kunagi ei vaata, aga selle eest maksad. No, mina isiklikult arvan, et kui sul on üks
mõttetu telekas , et siis , siis ei ole nagu seda paketti vaja . aga noh , see on minu isiklik arvamus , et telekat ei ole mõtet vaadata . sest et seal on , tegelikult tuleb , teleka mitteomamine annab nii palju lisaaega , millest sa võid palju vingemaid asju teha ja oma kunagised ideed , mida sa juba 2 aastat heietanud oled , lõpuks ära teha . sest et sul äkitselt on palju rohkem aega . et aga noh , kes nii drastiliselt ei mõtle , siis kindlasti on võimalik paketti vahetada või mõned kanalid maha võtta , mis seal ei ole vaja . mõnel on lauatelefonid , täpselt nagu uuesti sihuke asi , mis noh , võib-olla vanematel , vanavanematel veel kellelgi on vaja seda , sest on mingi nostalgia asi , aga nagu nooremate inimeste jaoks minu arust see on võib-olla asi , mida näidata oma lastele või lastelastele kunagi , et näed , kunagi olid asjad niimoodi , aga täna nagu minu arust väga praktilist väärtust sellel ei ole , et iga kuu selle eest maksta . et neid pakette või tellimusi , asju tegelikult on omajagu , et samamoodi igasugused mingid ajakirjandite tellimused , ajalehtede tellimused , nii edasi , nii edasi , et mida sa võib-olla isegi ei loe , samamoodi nagu internetis võivad need samad tellimused , asjad olla . et see ei pruugi ainult nagu materiaalne sihuke olla , et kõik mingid sellised igakuised tellimused võiksid läbi vaadata korraks ja mõelda , et mis sul vaja on , mis sul ei ole . ja kui sul on seal mõni selline , noh , tegelikult päris palju on selliseid , ma ei tea , kas Rahafoorumi kuulajate ja Raharaadio kuulajate seas neid inimesi nii palju on , aga kui ma kunagi müügitööd tegin , siis leidus küll inimesi , kes olid umbes tellinud omale mingi kalli paketi , mille eest nad maksid iga kuu 20 eurot ja siis aasta jooksul ei olnud seda isegi mitte üles seadnud . et see aasta aega seisis lihtsalt kuskil nurgas ja maksid 20 eurot iga kuu selle eest , et see seisis seal nurgas . et selles mõttes selliseid tellimusi või asju , otsekorraldusi , mis nagu ära ununevad , võib omajagu olla . et miks mitte siis seda vaadata ja äkki ainuüksi seesama väike lüke aitab juba sinu aasta eesmärgi ära täita . ja siinkohal muidugi ei maksa ka ainult seda mõelda , et sa nüüd pead selle ühe teenusepakkuja vahel valima neid pakette , et tihtipeale on ka võimalik näha või leida odavam pakett teise teenusepakkuja juures või siis leida see odavam pakett teise teenusepakkuja juures ja rääkida läbi oma olemasoleva teenusepakkujaga , et nad teeksid sulle hinnaalandust . et see muidugi natukene keerulisem protsess ja võib-olla nõuab natuke rohkem aega , aga kui sa natukene oskad ja julged ja tahad , et siis võib-olla saad isegi parema diili , kui muidu saaks . ja sellega ma tõmbakski otsa kokku tänaseks , et ma annaks sulle väikese kodutöö enne järgmist saadet . Vaata needsamad tellimused , paketid ja asjad , mida sa iga kuu maksad , kõik otsakorraldused võta lahti , kõik igakuised maksed võta lahti , mõtle läbi , et kas see on selline pakett või üldse selline asi , mida sul vaja on . Kui sul seda üldse vaja ei ole , siis lõpeta tellimus ära . Ja kui sul on seda vaja , aga mitte sellises mahus , siis võta üleliigne jama sealt küljest ära . ja see kogu see summa , mis kokku jääb või sellest nagu alles jääb , siis see pane oma eesmärgi suunas teele ja oledki juba esimeste päevadega oma aasta eesmärgi suunas liikuma saanud . aga selleks korraks minu poolt tänases kõik . Loodan , et ülesanne läheb hästi . Jätke ka kommentaaridesse kirja , et kuidas läks , kas leidsite midagi , palju kokkuhoid saite hoida ja kuidas see eesmärgi suunas on aidanud liikuda . igal juhul minu poolt , tšau .